Мидхъуыддӕгты министрады хицӕн фӕндаггон патрулон службӕйы автоинспектортӕ Дзӕуджыхъӕуы уынгты сарӕзтой профилактикон рейдтӕ. Мадзалы рӕстӕг бӕрӕг кодтой, хӕдтулгӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ кӕмӕ нӕй, уыдоны. Ахӕм ӕвдисӕндартӕ кӕмӕ нӕ разынд, уыдоны ӕфхӕрдтой административон ӕгъдауӕй. Фӕндаггон фӕтк чи хӕлдта, уыцы шофыртӕн та инспектортӕ ӕмбарын кодтой закъоны домӕнтӕ.